My country people, my country people, my youth of Nigeria, make una open una eye down. Make una open una eye down. All youth eye, all youth eye, many youth eye don dey cry blood. Our eye don dey shed blood. Anybody, any man or woman wey go vote for Buhari 2019, Ogun go kill am. Any man or woman wey go vote for Buhari 2019, Ogun wey dey Uromi go kill am. Ojuju wey dey Igbo land go kill am. Ojuju wey dey Yoruba land, e go kill am. Ojuju wey dey Urhobo land, e go kill am. Ojuju wey Eda Nigeria carry, e go kill am. Any man or woman wey go vote for Buhari 2019, look our youth, look our brothers and sisters for Europe. Many of them, they dey sleep junction on the name of packaging of Facebook, packaging of social media. Una no fit understand. Make una come Europe, make una come train station, make una go garden, make una go farm, forest. Una see Nigeria people, Nigeria citizen. Na there many dey sleep. Look today again now, una no see my tears dey fall water, for water to come now, red dey come out for my eye. Today now, because they tell one person for Germany make e comot for their country, e fall from three upstairs, e die. Wetin go make us dey vote for this kind yeye people? Anybody wey go vote for Buhari, if he give una money, make una eat am. If Buhari give una money, make una eat am. America himself, dem dey fuck up. America dey fuck up. Buhari sign contract give America, make dem take exchange ammunition come Nigeria. All of una open wide, una open wide, una open wide, una dey look. Go come look this yeye British, this British wey dey say na dem colonize Nigeria. They are so very, very stupid and fucking people. To get visa from Nigeria go London, e dey hard. But who colonize us? Na British. Problem wey dey happen for that country so, that Nigeria, na British. I pray in the mighty name of Jesus. If truth say God dey exist for Nigeria, if truth say Jesus Christ dey exist for Nigeria, if truth say Muhammad dey exist for Nigeria, I pray this prayer for Buhari. Anytime wey Buhari take raise up say e wan sit down for that position, e go die, e go die, e go die, e go die. In the name of Jesus, in the name of God, in the name of Allah, in the name of Allahu Akbar. So shall it be, so shall it be, so shall it be, so shall it be. Buhari will never come to that 2019. Anybody wey go vote Buhari, anybody wey go vote Buhari go regret himself why he vote Buhari. He go regret why he go vote Buhari. So shall it be, so shall it be, so shall it be, so shall it be, so shall it be. Share my brother, share my sister. Nigeria must become one. Nigeria must good. Nigeria must good. Nigeria must good. All the Obaba leader, all the Obaba leader, all the Obaba leader, they go die, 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 they go die in Jesus' name.